So apapa nkhani ndionena kuti iwowa Malawi Congress Party anali ndi mwayi woona kuti anzawowa akumatema bwanji mmemo. Kenaka iwonso nkuona kuti pamene panali zovuta iwo nkukonza. Pamene mwina anthu amaoneka kuti crowd control imavuta ife mwina tikapange motezi kaende bwino. Decoration anzathu anaperewera apa tipange motere. Ndeka advantage kamene kama khalapo ndithu Brian. Amaonera? Ndipo akongeresi nomination papers aperekedwa ndi zipani zonse acha. Amaonera ndithu. Chabwino. Ndili ndi Cafe Maulidi komanso Wayana Chunga tikuyembekezera kuti Dr. Lazarus Makafe Achakwera, the last man in this nomination. Ndo maliza ndithu iwowa. Was it by choice, by design? Zikuoneka kuti zimakhala ngati by design. For last time musooneka kuti Amuthalika anali kumapeto. Makanga ulemu wa sitting president. Ulemu komanso amapangira nkhani za security. Chifukwa security apparatus yonse kuti muyikonze anthuwa akangotero kuti winanso abwere pamakhala povuta kwambiri. Amakhala kuti ndithu town yonse yazaza achitetezo akuboma ndi zina zoterozo. Kumbukirani kuti munthu ndi msogoleriso wa dziko apart from kukhala msogoleri wa chipani. So zimakoneka kuti logistically zimakhala better kuti akhale kumapeto ngati president. Brian zikanavuta kwambiri. Momwe timapangira masiku ena pamakhala makandidates anayi pena atatu zikanavuta kwambiri kunena kuti Achakwera abwere mwina 1:30 on one of my days amene acha then kena kono aziti chokani kubwere candidate wina pakanakhala pano paza chipwirikiti momwe zimakhalira mbuyomu kumapezeka zoti mwina akabambe ali mkatimu UTM ali mkatimu candidate wina wafika kale panja. Izi zikanakhala zovuta chifukwa zikanatanthauza kuti 3:30 pano pakhale soti pakubwera candidate wina. Sizikanatheka kuti lese Achakwera ali mkatimu nde akabambe UTM ali panja apa ola apita Muthalika DPP ali panja apa zikanabweretsa mapokoso. Mzanga Wanda Msisha adaenda kunjaku timve kuti watola zotani. What are you hearing Mzanga? Brian, zimene tikumva ndi zomwe zija sizikusintha kwenikweni kuti anthu ambiri akumaperekabe kuti iyayi I think tikuyenera kuti tipeze running mate wabwino kuti mwambo wa kupereka kalata umapereka kuti president ndamene amakhala omaliza amakhala ni mwayi kuti aone kuti anzawo apanga bwanji. So iwowo ali ni mwayi kuti aona zimene zachitika masiku 5 ndi limodzi apitawa kufikira tsiku la leroli. So zimene tikumva kuti anthube amaona ngati kuti Achakwera apeze running mate wamphamvu chifukwa chokuti zimenezo zitakwathandizira iwowo mwina mwayi wawo kuti apitirize ngati president akaphonya azingopereka mpata kwa wena mwina amene achitira inawo. Tikudikirira the final moments of this race. Final moments. Ena anabwezedwa kuno kuti kakonzeni mapepala kodi atuwe anabwera suka? Naona zithunzi zawo atabwera. Nde sindikuziwa kuti kodi anapanga koma naona anzano aja atabweraso ndithu. Anthu anajambula sadapange mwambo mmene umakhalira wala ndi amucha komana anabwesa kalata zawozo ku Malawi Electoral Commission ndiye sakuti anakakonza. Tili ndi kamera ina imene ikuyenda nawo president Achakwera ndipo Cafe ndaona uli ndalendo. Mwina tichocheza nawo tonse. Bwerani ndithu apa. Chifukwa ndimaona ngati ndanzanu. Amene wandani kodi? Ndimaona ngati munapanga interview pa exclusive. Ayi. Sinapanga. Sana ndipanga banda ya. Sana kupange. No, sinapanga. Ine ndi President Vasco Mtoi Majopa wa National Youth Alliance. Chabwino. Kubwera kuno mgwirizano ndi MCP. Mgwirizano wapanga endorse Dr. Achakwera kuti apitirize 5 years ikubwerayo. Inu momwe munkayamba zinthu. Munkati muyimadi kapena basi kunali kuti mwina kutsogoloku ndipite samene kuyima kunalipo koma ife tinakasangalala kuti opposition chatinakapanga Grand Alliance koma poona chibwana chimene chili ku opposition taona kuti kulibe kuwina ku opposition kuja sitingawine Achakwera omwe wina kwapanga endosi nkuvomereza kuti opposition sitingawine kuli chibwana chanju ku opposition nanga mpaka na aliyese payekha mazasiya mapepala timayenera tingosankha mmodzi atiyimire ena tipangelale behind mmodzi uja osati mpaka na anthu 22 21 enu muti nzomwe zakupangitsanu kuti basi mubwere ku MCP kuli kulukauko kulibe blog imodzi
kulibe block imodzi, kulibe mgwirizano, kuli kulirana mitima, kulibe konda Malawi, kuli self interest, kuli greed. Ndale ya mmimba basi ndendi zo kubwera kunoko sije no palibe position imene tikufuna tango wapanga indosi kuti wota pange support awine basi nothing like kuti pali position kaya pa agreement ina ilose palibe po agreement tathokoza kwa basi siko Brian tatuuze kumene ndikungomva phokoso kulindi no president Chakwera atsala pang'ono kufika pano akwera galimoto la mpandadenga ndipo akhale akufika pano nthawi ina iliyonse yangokwana kumene 8 minutes past the hour of 2 o'clock Central African time ndipo ndikuona ali ndi munthu wina mgalimotomo kodi nakwera no mpandadengano I think ndana amene ndione pafupi yeah ndavitumbiko mumba eto ndavitumbiko mumba ndito yeah ayani amene akwera no galimoto he looks very excited ndaona enawo ndi agotani atione kuti kodi pambuyo papali ndani yeah akuonekanso kuti agotani ali momwemo koma akuoneka kuti amumbawo ndi amene akusangalala kwambiri mmene mumpandadeka amumbawa akhala pafupi penipeni ndithu ndachakwera akuwebva nawo mwamphamvu galimoto zimene zanyamula president Lazarus Chakwera kufika pano pa Bingu International Convention Center pali nkoke pano lero security ya serious ya mphamvu security ya mphamvu ndithu Brian zomwe zikutanthauza kuti Achakwera akanali mtsogoleri wa dziko kufika ndithu galimoto pamenepo zakalambula bwalo yeah koma kumbuyoko ndithu mu galimoto ya mpandadeka avitumbiko mumba Lazarus Chakwera sindikudziwa kuti kumbuyoko kuli ndani koma awiri amenewa ndi amene akhala ngati chitsogolo akuwevera limodzi anthu amene akachingamira ndithu kuchoka ku State House. These are live pictures coming to you from the Bingu International Convention Center. It's the last day of presentation of nomination papers. Ndipo amene akumaliza lero ndi President Lazarus Chakwera. Kuimbira wanthu limene lafika pano. Kuimbira wanthu. We must give it to Malawi Congress Party. Aya anthu ndithu abwera ndithu ochuluka pa malo ano Brian. Komanso sofa pakuchitika zadongosolo. Apa tsopano Richard Chimwendo Banda amene ndi mlembi wamkulu wa chipanichi akutuluka ndithu mchipinda chimenechi kuno ku BICC mu auditorium kuzakhala ndithu pafupi ndi pa red carpet kuti awalandire Lazarus Chakwera pamene akufika pa malo ano. Tinenenso pano Brian kunena kuti mumpandadeka mmenemu mukubwera Chakwera ndavitumbiko mumba. Koma sitinganeneretu it's not official. Sitinganeneretu. Chifukwa tudzana nanabwera so njira yomweyi. Brian ena sodza vitumbiko di mumba Achakwera alengeza mkatimo koma mphekesera yomwe yamveka kopya padabwera akabambe pano ndi akambala ife kupusitsika kumati ndi amenewo running medal mkatimo nde pano ndithu Brian Chakwera akwera ndithu mgalimoto imene komatu pali chitetezo cha mphamvu pamudzi pano ndaona ndithu ena mpaka mmwamba kuonetsetsa kuti pali chitetezo President Dr. Lazarus Chakwera komanso ma systems onse amene amaonetsa kuti president akufika pamalo zili nchimake kuno mosachedwa apa Achakwera akhale ndithu akudutsa patsogolo pamenepo kubwera ndithu kufika apa zichitika kuno mchimodzimodzi ameki ananena kuti iwo dongosolo lawo alika mosakondera kuti uyu ndi ndani kunoko aliyense ndi candidate koma limachitika ndi anthu ena makandidates ena anafotokoza ameki kuti dongosolo limenelo zichitika chimodzimodzi ndi candidate wina aliyense chifukwa Achakwera inde ndi mtsogoleri wa dziko koma ngati afika kuno
ndi wandale ndi candidate ameneyo ndi akafika pa Achakwera alandiridwenso ndithu ndi secretary general ku chipani kwawo akalandiridwa pamenepo pabwerenso CEO chief elections officer ku bungwe loyendetsa chisankho la MEC nawonso akumabwera pamenepa kulandira ndithu mtsogoleri wa chipani ndi candidate wa independent akumabwera ndithu pamenepa zikatero akalandira Andrew Mpesi amene ndi MEC CEO alowa ndithu mchipinda chimenechi kuti mwambo wonse uyambike monga momwe ndafotokozera kuti mwambo wonse ukhale chimodzimodzi candidate wina aliyense kuno ndofanana. What are we hearing? Ayi tikumva kuti Achakwera akuyendesa ndithu ngati kanjinga choncho taona Atakwera mpadadenga iya yamati akuyendesa wokha tsopano ande tione akafika pafupi awo anali atolankhani athu amene amayenda ndi piti umenewo komanso afika gulu lachina chimcheka nkhani ndionena kuti you want to outdo each other nkhani ndi mpikisano uwu ndi kufuna kuonesa kuti inuyo creative muli ndi chikoka kuposa ena komanso kuti mwina you are more fit than others kapena more presentable nkhani yake ndi imeneyo si nayi so zimene tikumva pano nzonena kuti anthuwa akuyenda atatu akuyenda agotani hala amumba komanso Achakwera kuti anthuwa ali limodzi so I think ibe kufuna kuwapusisabe amalawi kuti tikhalebe ndi maganizo kuti mwina ndi amumba kapena kuti mwina ndi agotani hala koma akudziwa kuti iya mwina amene atayime kana ngati running mate ndi awa ndaonadi ndithu akubwera ndi agotani hala komanso amumba yes koma iwe ukuona kuti atenge ndani chikho chimenechi funso limenelo ndalizungulira kuliyankha koma yafika nthawi tsopano yokuti ndisimikize kuti ife mkuona kwathu tikuona kuti amumba chinthucho kuoneka kuti achitenga highest chances. I'm not saying with finality mwina I think chifukwa cha zomwe waona kunsewu kumeneku komanso Brian chithunzi chomwe Achakwera anayika pa Facebook page yawo anagwirana manja ndi onsewa agotani hala amene wamumba ndi Richard Chimwendo Banda anagwirana nawo manja kupemphera zikuchita kuonekeratu kuti kumeneko zinali zinthu zophweka ndithu kuti afike pa chiganizo chotenga running mate ngati anafika ndithu kuti mpaka kugwirana manja kupemphera chilipo chomwe akudziwa kuti chitha kuchitika mchipani pa munthu amene angasankhe kukhala running mate amene akuonera pa television pamenepo President Chakwera akupemphera ndi Richard Chimwendo Banda komanso Catherine Gotani Hala komanso amumba panayiso Chimwendo pamenepo aya secretary general achipani chithunzi chimenechi chili ndi nkhani anthuwa anayitanisidwa ku nyumba yachifumu ndikuwauza kuti nonsenu ndinu ana anga koma sindingasenu ayi mmodzi yekha ndenso ndikufuna ndikaone wina akuti chonchi ku nkhope ayi ndi ngamkotero yeah time will tell. You know what Kathy and Brian chofunikira kwambiri kwa iwowa nchonena kuti apambane pa 16 September palibe mchipani anthu amene amagwirizana 100% nthawi zonse koma akakhala kuti akuyang'ana kwambiri kwa ma differences awo aizi avuta they need to come together kayasankha amumba kayasankha agotani hala they need to come together and support each other ndikudusa 16 September chifukwa akangogawanikana ayi ndithu akutuluka mboma nzofunikira kuti aende limodzi pano pa ulendo umenewu mchithunzi manumo galimoto zimene zanyamula President Dr. Lazarus Makathi Chakwera kufika pano pa BICC Kathe ndimangolingalira Brian kuti kodi mumba momwemo Gotani Hala momwemo zikuyenda bwanji chifukwa running mate toyamba paja akufunika kuti running mate akhale mmodzi azilongosola motani pamene pasitu kudziwa ndipo kwachitidwa dongosolo tinaona ku DPP kuja ayika ndithu kuti ajenansi akhale running mate ayika Enoki Jihana afodi kuti akakhale second vice president akaliphula boma pa 16 September pano nde sindikudziwa kuti zimenezi zikutanthauza chani akambirana zotani koma akafika mchipinda chimenechi tive zonse koma ndikungopenekera kuti mwina ngati atenga amumba mwina kwapepesa kwa Kahala mwina atha kwauza kuti tikayika ofesi ya
second vice president mukakhala mmenemo koma tione kuti kodi ndi ndanidi amene amutenga chifukwa tikudikira kuti achite kulengeza atha kukhala mmodzi mwa iwowa wina kukakhala second vice. I have a feeling. Mwamba prophet. I have a feeling. I have a feeling, and I stand to be corrected. Yes. But I've got a feeling it's a Mumba day. Zikuoneka choncho. It's a Mumba day. Brian olokacheza ndi anthu mkatikatimu akunena kuti ife akasankha Mumba ife tisangalala kusonyeza kuti mwina akagulu kena kanthu ma supporters achita prepare ndithu kuti nkhani imene kudza ndi imeneyi. Kanema wa Times komanso yeah. Kanema wa Times komanso wairesi ya Times kukufikani kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Bali security. Yes. Security ndiyo kwanira. Security ilipo apa Brian tangoona anthu somwe akonera pakanema mwina atha kuona ntithuzimo akuti galimoto zomwe zikufika pano achitetezo pamwamba mfuti yotcheratchera pali security ndithu yamphamvu mchithunzi mwanumo President Achakwera mbali nayi Vitumbiko Mumba mbali nayi Catherine Kotane Hara playing with the minds of the people. Ayi koma anthu ambiri azingakudziwa this far kuti zinthu zitayende choncho komabe poti anthu akumakhala mzokambirana every minute titopeze katalowa mkatimwe akuti atenga Hara nzothekaso ma meetings zisakumatha napa nkhani ya running mate zipanika zinali kuti nthawi yonseyi zikuoneka ngati nkhani zimene zakukambirana last minute nzipani zambiri nde mmene modi ndi momwe zikuonekera ndithu mbali nayi Catherine Kotane Hara mbali nayi Vitumbiko Mumba tizione pano kuti kodi munthu amene atamusankheyo mkatimu mukhala bata munthu amene atasankha Achakwera lero kuchipani kukhala bata kapena nako kukhale kukamba zitopotopo koma ndithu ndi momwe zikuonekera mmenemo sitikudziwa kuti running mate mkatimu afuna asafune ndi mmodzi kaya kukapanga za second vice president kuti mkati mu running mate amene azakakhale pa ballot ndi candidate wa MCP ndi mmodzi ndipo panthu awiri amene ali pa galimoto ya mpandadenga amene ndacha ameki mkatimu akuyembekeza kuti patuluke munthu mmodzi pamenepo. The reason why I am certain kuti ndi amumba samayenera kupezeka pa mpandadenga umenewo. Yes. Alibe mpandona uli wonse kuchipani. Anachita resign. Akunena kuti it's a Mumba day. A vice president akozopezeka pa mpando umenewo. Why Mumba is on that motor vehicle today? It's an Mumba ana chifukwa chani alibe udindo nalose kuneki achimwendo banda fuso limene anakanika kwanza undiuza iweyo kafe tikamamaliza. It's a Mumba day. This is a Mumba day. Modi Prophet Brian ndikukuza zona uneneri tumusabe ndikukuza zona ababa ngati ndiphonye Lerolo. Uneneri ngongoma kunene. This is a Mumba. Tione kuti akale onse awiri ali ndi Achakwera ndithu pa galimoto imeneyo tione kuti kwera konse chadwa pa any few minutes akhala kupita kutsogola mchipinda chimenechi cha auditorium kukalengeza kuti nenda sankha wakuti ngati running pa any few minutes akhala kupita kutsogola mchipinda chimenechi cha auditorium kukalengeza kuti nenda sankha wakuti ngati running Zikufikani kuchokera beautiful pictures to watch. History is being made this afternoon. Kwambiri Brian tikunena pano mkatimo mwakonzedwa kale olowa mkatimo alowa kale sizoti wina zinyamuka kwawo pano ka ku 23 ka kwa chisapo mkatimo mwadzadza kale panja pano kuno ku PICC panja dzadzaso kale panja pano
moti amene apeze mpata from pano kulowa timo ndi ntchito mkatimo pano pabwera anthu ambiri komanso ino kukhala function yomwe zili zachipani pano pali chitetezo chokhwima ifenso we have ife olagalu sangalu ezona yeah ifenso pano tili bwino kwambiri tili bwino anthu asadandauza so tili bwino tikulimbikitseni kuti tili bwino kwambiri Pota yamikira polisi chifukwa cha security imene akutipatsa ngakhale ife tomwe amene kwimbi kuno mwina after us tayamikira malo taima malo ena ndipo tayamikira polisi chifukwa cha security imene akutipatsa ngakhale ife tomwe amene tikulankhula Brian kuli kwimbi kuno mwina tikanachitika ngozi kuti ena kutiponda olo kuchitika china they are looking after us tayamikira malo police service tili bwino ndithu Brian. These are live pictures amene mukutimvera pa wireless President Dr. Lazarus Makafe Achakwera afika muno ndaona mkulu wa director wa intelligence ndi mbusanso wadutsa apa mkuluso wa polisi Amerini Yolamu nawo adusanso pompano chabwino tikhale tikukupatsirani zonse President Achakwera atsika tsopano mu galimoto lawo la mpandadenga ndipo posachedwa apa akuyenda tsopano kuti adzalandiridwe ndi Malawi Electoral Commission gule wamkulu